Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4740. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Уодзӕнӕй еще детский площадка, уодзӕнӕй еще площадка для активного отдыха, турниктӕ еще уодзӕнӕй, уодзӕнӕй еще бан къелатӕ, е фӕсевӕд хестӕр адӕн кӕми уолӕфунцӕ, уӕхӕн рауӕн-тохӕн. Национ проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты нӕ республикӕйы районты нывыл кӕнынц бирӕ социалон объекттӕ. Ӕрӕфы районы Уӕлахизы парчы куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Ныртӕккӕ скъолатыл се ппӕтыл дӕр куы рзилӕм, уӕд сӕмбырд кӕндзыстӕм, цы фенӕм, уый ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм мидхъуыддӕгты хайадмӕ ӕмӕ горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕной. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ акци скъоламӕ фӕндаг-ы фӕлгӕты сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты скъолаты цур фӕндаджы сӕрты цы фистӕгдзӕуӕн ахизӕнтӕ ис, уыдон. Рейды хатдзӕгтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 15 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4740. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 239 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 210, ковидимӕ дыууын цыппарӕй, реанимацийы дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууадӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 12 сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис авд адӕймаджы. Дыууӕмӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты вакцинаци райдайынвӕнд кӕнынц сентябры. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы регионалон хайады разамонӕджы хӕдивӕг Къаболаты Заремӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрадимӕ прививкӕты план снысан кодтой. Республикӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг вакцинӕ ӕрбаласдзысты. Сентябры гриппы ныхмӕ прививкӕты рӕстӕг райдайдзӕн. Медицинон процедурӕ хъуамӕ аххӕсса цӕрджыты 60 процентыл. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ адӕймаг грипп ӕмӕ коронавирусӕй уыцы иу рӕстӕг куы фӕрынчын уа, уӕд низтимӕ тох кӕнын уыдзӕн бирӕ зындӕр. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ сидынц, цӕмӕй адӕм гриппы ныхмӕ прививкӕ рагацау скӕной. Уӕлдайдӕр вакцинаци скӕнын хъӕуы ацӕргӕ ӕмӕ низджын адӕмӕн. Ӕнӕмӕнг прививкӕтӕ скӕндзысты медицинон кусджытӕн дӕр. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ног ахуыры аз нӕ аиргъӕвдзысты. Фӕткмӕ гӕсгӕ райдайдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Уӕлдӕр ахуырады паддзахадон департаменты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй 2002-ӕм 2021 ахуырадон аз нӕ адард кӕндзысты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ног ахуыры азы дарддӕры фарстатӕ иуварс кӕндзысты эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Скъолайы кълӕсты разамонджытӕн фиддонты тыххӕй Уӕрӕсейы хицауад Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзӕн 100 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй та ацы хъуыддаджы фӕдыл нӕ бӕстӕйы субъекттӕн иумӕйагӕй рахай кӕндзысты 34 миллиард сомы. Афтӕмӕй къласы разамонджытӕ исдзысты алы мӕй 5000 сомы. Уыимӕ раздӕр цы регионалон ӕфтиӕгтӕ истой, уыдонӕй дарддӕр пайда кӕндзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгты акци «Скъоламӕ фӕндаг-ы фӕлгӕты сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты скъолаты цур фӕндаджы сӕрты фистӕгдзӕуджытӕн цы ахизӕнтӕ ис, уыдоны уавӕр ӕмӕ фӕндаггон нысӕнттӕй ифтонгад. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Активисттӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон уагдӕтты цур сарӕзтой рейдтӕ. Цӕмӕй скъоладзаутӕ фыдбылызӕй хъахъхъӕд уой, уый тыххӕй ис бӕлвырд домӕнтӕ. Ахуырадон кусӕндӕтты цур фӕндӕгтӕ хъуамӕ ифтонг уой сӕрмагонд нысантӕй, сӕ кӕрӕтты та хъуамӕ ӕвӕрд уа бырутӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн тӕссаг рӕтты фӕндагмӕ рацӕуыны фадат ма уа. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахуыргӕнджытӕн сты ахадгӕ ӕмӕ сӕ дарддӕр араздзысты. Абон кӕсӕм нӕ скъолаты раз, адӕмӕн сӕ цӕуӕнтӕ куыд сты, уый. Федтам иуӕндӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ ӕртынӕстӕм скъола. Се ппӕтмӕ дӕр нӕм цыдӕр фарстатӕ ис, уый тыххӕй ӕмӕ бынтон хорз конд не сты. Ӕртынӕстӕм скъолайы бацӕуӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд не сты. Стдӕсӕм скъолайы адӕм кӕм цӕуынц, уый бынтон раст конд нӕу, кӕмдӕр дзы дзыхъ дӕр и, адӕмы хъыгдары, стӕй фӕндагыл цӕмӕй тагъд ма цӕуой, уыцы уый конд бынтон хорз нӕу, цы вдыстытӕ дзы ис шофыртӕн, уыдон гӕрхӕстӕг конд сты, уыдоныл дӕр гыццыл фалдӕр сӕвӕрын хъӕуы, цӕмӕй стӕй кӕмдӕр та къалиутӕй хъыгдарынц. Уый махмӕ гӕсгӕ раст конд нӕу. Иуӕндӕсӕм скъолайы раз дӕр уыди, кӕддӕр бахъыгдардтой адӕмы, хӕдтулгӕйыл бацыди, ӕмӕ уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон хорз конд не сты. Ӕртӕккӕ скъолатыл се ппӕтыл дӕр куы рзилӕм, уӕд сӕмбырд кӕндзыстӕм цы фенӕм, уый ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм мидхъуыддӕгты хайадмӕ ӕмӕ горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕной ӕмӕ скъоладзаутӕ ма тӕрсой ӕмӕ ма тыхсой, цӕмӕй ӕнӕнизӕй сӕ скъоламӕ хӕццӕ кӕной, уый кусын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр абалц кодтой Хъӕдгӕрон астӕуккаг скъоламӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты цы домӕнтӕ ис, уыдонӕн сӕ фылдӕр подрядон организаци нӕ сӕххӕст кодта. Фӕндаг нӕ сифтонг кодтой фӕндаггон нысӕнттӕй, уыимӕ дзы нӕй фӕндаджы сӕрты ахизӕн. Ног ремонт скодтой, фӕлӕ дзы цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ мӕнӕ федтам. Ноджыдӕр ма дзы хъӕуы бакусын. Скъолайы кӕрт сцалцӕг кӕнын, срӕсугъд кӕнын, сӕ цӕхӕрадонмӕ ӕркӕсын. Кӕм кӕм ис ӕвзӕр бӕлӕсты, уыдон акалын, ӕвӕццӕгӕн ма. Ӕмӕ уыцы фӕндӕгтӕ, стӕй фӕндаг, фӕндӕгтӕм дӕр ӕркӕсын ӕвӕццӕгӕн. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон фӕнысан кодтой гӕххӕттыл. Ныр сыл бӕрнон кусджытӕ бакусдзысты. Хатдзӕгтӕ арвитдзысты нӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцимӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ ӕмӕ Ӕрыдоны районы администрацимӕ. Пелиты Сабинӕ, Брытъиаты Феликс, ахӕм хабӕрттӕ. 2002 азы фыццаг ӕхсӕз мӕйы Цӕгат Ирыстоны пенсион ведомство радта 3129 мадӕлты капиталы сертификаттӕ. Нӕ бӕстӕйы уыцы ӕмгъуыдмӕ паддзахадон сертификаттӕ рахай кодтой 590 мин бинонтӕн. Ӕдӕппӕтӕй ацы хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой 110 миллиард сомы. Уыдонӕй 468 милуан ӕмӕ 200 мин сомы Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн. Ӕмткӕй райсгӕ нӕ бӕстӕйы пенсион фонд фаронимӕ абаргӕйӕ сертификаттӕ радта 95% фылдӕр. Уый баст у, мадӕлты капитал ныр фыццаг сывӕллонӕн кӕй дӕттынц, уыимӕ. Ныртӕккӕ ӕххуысы бӕрц у 466 617 сомы. Национ проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты нӕ республикӕйы районты нывыл кӕнынц бирӕ социалон объекттӕ. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы Уӕлахизы парчы куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ныридӕгӕн дзы сифтонг кодтой рухсдӕттӕн системӕ. Йӕ алыварс сфидар кодтой быру. Адӕм сӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕм ӕрвитдзысты, ахӕм бынат сӕм фӕзындзӕн. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дарддӕр цӕуынц Цыколайы Уӕлахизы парчы. Йӕ фӕзуат дыууӕ гектары. Национ проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты йын ацы аз рахай кодтой фараст милуан сомы. Куыстытӕ райдыдтой цалдӕр мӕйы размӕ, ныридӕгӕн дзы сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ, къахвӕндӕгтыл байтыгътой асфальт. Иу ныхасӕй, адӕм сӕ фӕллад уадздзысты рӕсугъд ӕмӕ аив бынаты. Ачы парк полкосын райдыдтан апрелы мӕйы. Нуриуӕнгӕ 90% куститӕ конд ӕнцӕ, берӕ нин си нӕбал ес. Уодзӕнӕй ку арӕзт ма цӕудзӕнӕй иннӕ анз дӕр. Ачанси чи скодтан, е горени бол искодтан, чирагъ имӕ бауагътан, малые архитектурные формы, ке хонунцӕ етӕ, мӕнӕ си пешеходные дорожки так къахнадтӕ скодтан. Проектмӕ гӕсгӕ ма ам фидӕны сараздзысты сывӕллӕттӕн хъазыны фӕз, сифтонг ӕй кӕндзысты спортивон дзӕбӕхгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕй. Парчы бындур ӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты. Ӕрӕфы районы цӕрджытӕн ацы бынат у уарзон. Уӕлахизы парчы истори у цымыдисаг, фыццаг бӕлӕстӕ дзы ныссагътой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ. Руководство района ему выделило вот это место. И посадили по количеству лет 40 деревьев. Но с течением времени что-то высыхало, что-то приходило и досаживали. Сейчас их, конечно, было больше. Так что вот такая история. По каждому году одно дерево. А потом во время субботников эти сами же ветераны приходили, ухаживали за этими деревьями. Куыстытӕ цӕуынц Лескены дӕр, ам дӕр сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы мӕйы кӕронмӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын рахай кодтой 3 милуан сомӕй фылдӕр. Мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ ачы объект раттонцӕ. Чышы уодзӕнӕй. Уодзӕнӕй еще детский площадка, уодзӕнӕй еще площадка для активного отдыха, турниктӕ еще уодзӕнӕй, уодзӕнӕй еще бан къелатӕ, е фӕсевӕд хестӕр адӕн кӕми уолӕфунцӕ, уӕхӕн рауӕн къелатӕ ма насавинетӕ. Цӕмӕй еу хатт дӕр ма ин зӕгъун, хестӕр адӕн дӕр ӕма кӕстӕртӕ цӕвунцӕ ма сӕ рӕстӕг ӕрветунцӕ дзӕбӕхӕй игъӕлдзӕгӕй уой туххӕй. Лескены ма ногӕй рацарӕзтой Тубеты номыл уынг. Ӕрвылбон ацы уынгыл цӕуынц скъоладзаутӕ ӕмӕ алы кары цӕрджытӕ. Йӕ уӕрх у 5 метрмӕ ввахс, йӕ дӕргъ та 3 километры. Сувӕллӕнттӕ кӕбӕл кӕчи гъӕунгбӕл цӕунцӕ, уомӕй устурдӕр гъӕунгтӕмӕ, дардӕр гъӕунгтӕ нӕмӕ нӕййес, ӕдӕрцӕ ӕй 3 километри ма ӕрдӕг. Ма скъоламӕ ба сабийтӕ ечи гъӕунгбӕл фӕццӕуионцӕ. Ма чи уалдзӕг, чи зумӕг зынджын фӕуиды ечи фӕндагбӕл. Хъӕуы сӕйраг уынгты ма райдыдтой аразын тротуартӕ. Уый дӕр ӕхсызгон уыдзӕн цӕрджытӕн. Республикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ районты ӕхсӕнадон бынӕтты дарддӕр дӕр нывыл кӕндзысты. Пелиты Сабина, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Не мзӕххон Хъырымы республикӕйы зындгонд архитектор, Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырым ӕмӕ федералон нысанимӕ горӕт Севастополы ирон диаспорӕйы сӕрдар Хъырымы Саулаты Валерийы схорзӕхджын кодтой горӕт Ялтӕйы кадджын цӕрӕджы номӕй. Фыццаг ирон адӕймаг ахӕм кад кӕмӕн скодтой. Саулаты Валерий йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй 2012 азы ӕххӕст кӕны 10 азы Ялтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕфсымӕрон горӕттӕ куы систы, ууыл. Ӕхсызгон мын у ацы кадджын ном райсын, загъта не мзӕххон. Максим Кузнецовӕн Фыдыбӕстӕ уарзын йӕ туджы ис. 19-аздзыд ӕрыгон лӕппу архайы адӕмӕн ӕххуыс кӕныныл. Фӕнды йӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ патриотизмы зондыл хӕст уой. Йӕхимӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Фӕнды йӕ ахуырады бӕрзӕндтӕм схизын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Уымӕн ныхасы бар. Максим Кузнецовыл кӕд 19 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы ахуыр кодта, уӕдмӕ ӕнтыстджынӕй архайдта ӕхсӕнадон куысты. Уыимӕ ма схызт спорты бӕрзӕндтӕм дӕр. Я там выступал за техникум. Вот, тоже. Спорт бирӕ уарзын, уӕлдайдӕр та баскетбол. Ӕмӕ мӕ бафӕндыд раззагдӕрты хсӕн куыд уон, афтӕ. Иу ныхасӕй архайдтон техникумы ӕхсӕнадон царды райрӕзтыл. Максим Кузнецов йӕ фыдӕй базыдта, хъазахъхъӕгтӕ кӕй сты, уый. Лӕппуйы бафӕндыдис уый тыххӕй бӕлвырддӕр базонын. Когда я услышал, что в нашем роду... Ӕз мӕ фыдимӕ баныхас кодтон, цӕмӕй хъазахъхъӕгты къордмӕ бацӕуон. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мах хауӕм теркаг хъазахъхъӕгтӕм. Ӕмбӕлгӕ ӕгъдауӕй бахаудыстӕм сӕ къордмӕ ӕмӕ райдыдтам теркаг хъазахъхъӕгты къорды архайын. Кузнецовы фӕнды ӕфсадмӕ ацӕуын, уый фӕстӕ та ма фӕнд кӕны контрактмӕ гӕсгӕ службӕ кӕнын. Лӕппумӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, куыд нын радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм ӕнгом уой ӕмӕ сӕм патриотизм уа. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Фыдыбӕстӕ уарзы Максимӕн йӕ туджы ис. Теркаг хъазахъхъӕгтӕ ӕппыныдзухдӕр ӕххуыс кодтой адӕмӕн. Уыцы хъуыдытӕ Максимӕн ӕнӕвгъауӕй ӕмбарын кодта йӕ фыд дӕр. Хороший парень, молодой. Максим тынг хорз лӕппу у, фӕнды йӕ хъазахъхъӕгты тыххӕй базонын. Уый фӕзмынгӕ хъуыддаг у. Кӕд нӕ ӕхсӕнад нырма чысыл рӕстӕг кусы, уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй нӕм чи ӕрбацӕуа, уыдон хуыздӕрмӕ тырной. Ӕхсызгонӕй кусӕм ӕрыгӕттимӕ, архайӕм сӕ хъомыладыл. Максим ныртӕккӕ хъуамӕ йӕ гӕххӕттытӕ радта цалдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Уыимӕ ма йӕ фӕнды, цӕмӕй хъазахъхъӕгты тыххӕй фылдӕр ӕрмӕг уа, цы ӕхсӕнад сӕм ис, уымӕ та фылдӕр адӕм куыд цӕуа, афтӕ. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.